Tini parcel kaisa sokpaijak, hwnkhe norok bai share khainai. Ang no aswk norok bai share khainai muchung abo phunuknai nokno. Ari hwnkhe tabuk nailainai o bisingo tamo tong. Teng teng. Oro khe norok oro zoom khe phunuga nokno oro ani bumung swijak tongo. Ang je bracelet naharmani aboni brand ni bumung khe H Craft Emporium, hwnkhe obo hwnkhe bracelet, ang obo khe customize bracelet, hwnkhe ang nokno phunukgana. Iko, hwnkhe obo hwnkhe jar jar bumung twi khlai mano, hwnkhe obo khe to ani bumung khaijak, hwnkhe oro khe to ani bumung khaijak Rina Debbarma hinwi swijak, hwnkhe obo khe oro tongo, gold tai sand steel, hwnkhe oro gold hwnkhe 22 carat tongo tai sand steel, obo mix khai swnamjak, hwnkhe obo 60,000. Iko. Hwnkhe aboni pore khe obo iko. Oro mane tight nijini ojon twibo khlai mano, chikon rwi mano, torwi mano, hwnkhe ani yak khe to bono kisa tight khai mano, khai mano. Hwnkhe obo suru mane jara jar jar bumung twi khlaina muchungnai rok borok khlai mano, hwnkhe ani khe to ani bumung khaijak, hwnkhe baksa khe bo nijini bwsani, nijini husband ni ba nijini girlfriend rokno baksa tongkhe bo gift rwna muchung khe bongno rwi mano, hwnkhe ang khe khub naithokjak obo, tei wngkha bwrwi gold bwle hwnkhe ekdom naithok wng tongkha. Hwnkhe bwskang teibo naithogo. Siko obo suru bracelet hinwi maya o jaga o, jemon locket mano, hwnkhe customize tei jotono norok borokni readymade bo pai mano, hwnkhe norok aro nijini bumui swina muchung khe locket rogo, khunjuni rogo, hwnkhe kwbangma tongo, bongni website o thangwi norok naidi hwnkhe manai. Hwnkhe jemon ang hwnkhe o jaga o ani bumung siriya diba, omo hai locket rogo bumung, hwnkhe jesa phano nwng ichaui norok khlai mano, hwnkhe thabwi naidi, hwnkhe norok manai, hwnkhe ang khe to hamjak soka, hwnkhe norokno bo kha khlai, norokno bo hamjak ano hinwi hwnkhe. Jotono no lamsogo Borok Naimung vlog o. Kha khlai norok jotono kaham no wngna hinwi, chwngbo kaham no. Hwnkhe tabuk khe to sanjakna nai tongkha, jotono no sanja kaham. Hwnkhe bahai tongbai comment khaibaidi. Aswk dini vlog khaijakliya, norok bo ano pogwi da thangkha, comment khaibaidi. Je vlog nai tongnai rok, mwnai song, kuya song, dada song, je to nai tongnai borok rok jotono comment khaidi bahai tongbai. Hwnkhe ang bo norok bai malaiya, baluk kha, norokno bo khatang kha, ang bagwi tini khe vlog khaikha, hwnkhe baluk khano na hai da. Tabuk khe bazar o thana se sarikni, sanjagwi tongkha, hwnkhe bazar kisa thang phaigana, hwnkhe bazar o thangna swkang kisa vlog khaisena, logini ano vlog khaidi, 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 mang khlaijakliya ang bo, kisa busy, busy ba tamno life ni kwbangma problem rok, aborok solve khlaiya, akoi mano paiya ta tai, hwnkhe uansukha wngya tai, o haikhe tongwi vlog khaiyano. Teisa nokno bo khatang kha, norok bai manna muchung kha, nong comment rok ma poriya borok kha, aunty hinwi khe teisa vlog khainani suru khaikha, kha khlaio ang, mane abono continue running khai tangna hinwi uansuk to tongkho, tophano obo bwswk jora tei fulfilling no saimaya kho. Hwnkhe onek wngkha, life no twi onek wngkha choli tongo, aboni bagwi sanai nokno bai discuss khainai, tabuk yakho jora phaikhe discuss khainai, aboni bagwi tabuk vlog rok bisi khaijakliya. Good morning, phung kaham jotono no, haino hai lamsogo Borok Naimung vlog o naigiri, tabuk khe 5:30 ko, hwnkhe siyari kwbangma wng tongkha. Ta to siyari bo phaikha. Hwnkhe ang khe to chwraino school tuna bagwi dati dati ma bachakha, tabuk mamwi rok songna nangkha. Siyari bangmani naigiri. School mat o bwskango, school mat se nukjakliya, aswk siyari bang tongkha. Mamwi songna nang tongo. Ani miyani gudok muthungwi rijak. Ko. Twi kisa ma rwsini. Miyani gudok kisa sompakha tei muthungwi. Twi kisa rwi muthungwi rwkha. Tei bwtwi bo komkha. Twi obono chanai. Swtwi sobai, alu rwui khe gudok khaijak. Kisa bari rwgana. Chwraino tiffin rohorkha tini khai, agi khe mai horo, mai hor bo bo chaya bo. Tini khai kobo hoka chips, hwnkhe Parle-G biscuit, hwnkhe tai chocolate, man chocolate kaisa. Obono horkha bo, oborok khe chanai, hwnkhe daily mai horo bo chaya. Bai bini bego. Tabuk khe bwsano tontwi hoiro dalok paina hinwi phaio yang para side bwkhak. Wngkha oro sakolom kwlang se de. Nangya. Chikon chikon khute kisa na. Oswng thogo belai kotor khe ang thokjakya. Do bamla. Oh, the brush light. Oh, tini kani khaikha? Tu mujhe bhi dikhao. Bwswk ma riya ba? 1400. Nwng to rang rina nangliya na? Khuluk de kokore. Bai to khuluk na? Iko. Oma. Hwnkhe size. Oma, aswk anya norom ya. Ei, omo khe khuluk ta sai to. Nang na? Ni nang ya. Dadi, ni dadi hwnkhe dadi. Bo dadi hwnkhe dadi. Ani si thik. Bini khe yaka to. S size, obo size tongo, size bo nai mano. Ang khe S size na kha ta. Oh, oh. Oh, chon rohor si din khe bo. Motha bwswk khe phal? Oh, motha bwswk phal, nai khe na. Hoiro himi na? Hoiro simi. Chwng khe paikari ya ba, nini nokni ba, buini rang 10 taka o magna ya bwle. Chwng khe o wansogo ta. Omtwi oswkno chanani aram bisi wngkha khe. Hoiro rok dhoti buar bo baro na? Buar bana chwng kha. Norok kisa naising. Naising. Nwsai bumung swinya di, nwsaini bumung. Oh, oro Rina Plus. Naisila bumung. Gepar di nwsai bumung swibe. Oro wngkha mang obo khe mulai. Ai he. Mulai. O mulai bo se chikon chikon hamjak ang kwrak kotor khe hamjak ya. 10 taka motha bwswk kwlai nai di. Teisa jaga oro paithakna bwla hapheno tabuk aswk no uswkang no dam laha monole. Ani tabuk no musuk khaichika ma musuk sita anya bwkhak se khaichigwi phaidala kiri sokha. O bui teisa teisa busu ba abo ba anya bwkhak se bai khachi phai no. Nogo thang tongo. Hoiro pai. Oma tung suka. O musuk bai se ayang suja khachi phai ma. Abo lama se khachi phai. Musuk khai ke busu. Abo mobile rogo nugui no kiru te musuk khai ang. Ehe, ang kotei, ang kowan. Dukan malik la ang. Tamo khe talangnai se hwnkhe? Dadi. Ani buprang songro thang tongo, ani buprangjwk songro. Ani buprangjwkni, engko yak, engko kwlai derajak. Abono naina hwnmani naijakya, tai maya wng tongo, tabuk thanai ani logini bai se thongnai. Bwsani khe master tongo, talangliya. Thangna kisa singra rok khai tongo. Oi! Ono mikha soro. Jati phanya i. Tei tao bazar thangwi singra rok kisa paya koi talangano. O gate sojak ya thang. Thangna ko. Bongro bo thangjak balukha. Bwsano tangna man thana bo soya kamo. Abo kaisa rwdi hwnkhe tai a jaga no singra tuisa ek khati. Alada. Obo chicken wng nala? Oro to sauce rok rwjak ya, oro rinai. Rwdi aro sauce rok jotono. Oro khe simple na? Kok kok kore ako. Iko yang ni lama khom tini hamya, yang tei thanga khe video khaina se masung koyo mobile rok se kwlai ni aswk lama hamya. Chwngno bazar ni lerjak kha ama, mane ang papala ongkhorwi se nogo. Ang tei waisa berajaknai hikai punrok phaiwi musurok phai hamnai se. Toni rwkha. Ha? Hoku bo hoku. Or ta omo wngkho da, net khra wngkho da. Net khra bu. Aro wngkha satra kisa ri rijak. Iyo bo khe hoku rwo, hwnkhe obo khe wngkha narikra bai o satrai dalgwi rwkha bo, hwnkhe obo khe ani buprangjwkni bwsairok hoku rwi tongo, thampui kwbangma hinwi baireo achuk lai mano hinwi. 22 de 23 wngkha na. Samni nini de. Khe mankha se bole, ro mankha kintu choreo. O waisa video ro bai. Ai continue rwi tong hang khe cholo. Go live together hwnwi. Mane aphuru hwnkhe. Video bo shoot khlaiya, na edit khlaiya, kono se khlailiya. Ang bo shoot khlaijaknai. Bini bai bwsai kaka se moja bwle na. Hwnkhe je nwng le bono saichung hwnkhe bo ba khe rok chari mansi de ang. Nwng nai phano kok se saimaya bono bai khe rok chari mani ba de. Ang khe nini dara mwkhang nai khe kok saimaya. Ang tongkhe tamo. Ang khe nini dara mwkhang nai khe kok saimaya. Bo tongkha, abo sanai kok thangpaio. Ang khe correction khai rwkha. Nini dara jori khe, hwnkhe abo khe kok saimaya. Ano se kok sai phang hotia to bini tei phang hoya. Mobile ro aro mase phang se kre. Hingkai ang ke bujo pressure se ba ayo. Lokai. Oh, se. Bo nai thukjak ya, bini nai thukjak bai sadi. Bo nai thukjak, bo nai bai khai ga no. New Year o berlaini planning khlailaio, bo jaga thanglainai hinwi New Year party khlailainani, hinkhe thik khlaiya ko, abono decide khaiya ko ta, hinkhe chonglai tonglai bo jaga thanglaiwi tamo khlailaino hinwi kai. Nono bo mwkhwtwng rok hojak, kolpho rok hojak, nerkera rok hojak, tha rok hojak, kwbangma manwi hojak. Bag le? Nwng bag twi phaijir hinkhe? Bera bera khe? Ha? Turi khe? Bera mangla bo. Ha? Nonoi manwi rohorjak. Tam tam bojon rohorkha. O kokiya rok rohorjak. Tam tam rok rohorjak. Mayung hilika. da barijak, mane ekdom wngkujak da hinwi mane bono sao aswk wngkuliya bachwi hinwi sao. Tao satingkha. Tao bwsakha nogo kwrwi bini dara songno thango, mane no ani bwai songno ta. Bini dara tongo, aboni bagwi thangkha bo, bini tuition master tongo hinwi kwlang thangmani bono. Ta no nainai bono, aro bini dara songno hai khe phone phano khlaijak, babono mobile talangwi thangjak, mobile naitong khe na thik na kai. Hwnkhe tini jora tei aswk vlog sinai jotono hor kaham, good night.